Munduze mu gihugu icyo ari cyo cyose kirafise amategeko agenga ingene abantu babaho mu gihugu, mu bijanye n'imibano ingene babaho, ibijanye n'umwidegemvyo ingene bigenda, ibijanye n'ubutunzi. Ubwo burya murasoma ibwirizwa shingiro ngo murabe ivyo umwenegihugu ategerezwa mu gihugu, murazorifata murisome. Kuvuga ngo umuntu muko afata ingingo ngo abanze agirishe ibiganiro kandi hari amategeko mw'ibwirizwa shingiro, genda musome neza amategeko ingene umuntu yifata ubuzima bwiwe mu gihugu. Twebwe nta kindi dukora atari kugira ngo amategeko umuntu wese yidegemvye. Ibijanye n'umwidegemvyo rero, umenye ko umwidegemvyo wawe ugarukira aho umwidegemvyo w'uwundi uhera. Ntushaka kuvuga ngo ndiko ngo nidegemvya, ngo none rero reka mponyange ukwidegemvya kw'abandi. None nimumbwire, igihugu cy'Uburundi murakeneye yuko kiba igihugu tubura abantu bapfa atangwano turimo? Umuntu niyo kwitwara n'urw'akarago. Ico kibazo twacize mu nama y'umutekano, turavuga tuti: none tubeho igihugu kiri mu ntambara, abantu bapfa uko nyene nk'ubunyegeri atangwano turimo? Turiyumvira, none tugire gute? Tuca turondera ibitera amasanganya menshi, kuko menshi abera mu gisagara ca Bujumbura. Turarondera umuti. Kubera iki? Hari imfuvyi n'abapfakazi birirwa bararira. Baririra nde? Jewe. Hari imfuvyi iraza kuririra ufise moto canke ufise tukutuku? Vuga, iyo mfuvyi iraja kumuririra ngo cuntunga rero ari we wanyiciye papa? Mugabo biruka kurondera uburongozi bw'igihugu: turapfuye, dutunge, raba nimba umupfakazi niki. Ibara riraguye. Baririra nde? Baririra se Barundi. None jewe nohagarika gute ayo marira y'imfuvyi n'abapfakazi? None niwumva ko umwidegemvyo wawe uhonyanze umwidegemvyo w'undi? Niho rero hageragira ndababwire, nta nzigo irimwo. Leta ntigera ikoresha inzigo, kirazira, kuko ikorera abenegihugu bose ata n'umwe avuyemo. Uca urondera umuti wokorosha na bukebuke. Nagira ndakubwire yuko nk'akarorero twasanze abo abaca amahera aribo ba mbere batera ayo masanganya. Uza ubona gukatiyemo ubwo nyene, uwahetse arapfuye canke nawe nyene arapfuye, imodoka irabaye nabi. Ibyo byose turabibona, turavuga tuti: none twobigira gute? Tuzorobanura gute abaci b'amahera n'abatari abaci b'amahera? Duca tubanza kubahagarika bose, hanyuma tweze tugaruke rero turabe neza bamwe bandi ari ukwiyunguruza bisanzwe, badatera akajagari, kuko bobo ntibatera akajagari. Muga jewe nagira ndabahe akarorero gatoyi, namwe munyumviririze. Abafise amamoto mu gisagara ca Bujumbura atarayaca amahera, novuga amamoto yo kwiyunguruza, munyumviririze. Muri komine Ntahangwa ifise amamoto 849. Ntituraheza rusasuma kadaho. Ntahangwa yonyene, amamoto yo kwiyunguruza atarayaca amahera ni 849. Mukaza ifise amamoto 718 abiyunguruza gusa. Muha ifise amamoto 246. Mwumvise ubwa mbere ico conyene. Tuje ku makinga ayo kwiyunguruza atari ayo guca amahera. Ntahangwa tugeze kuri rusaswa, turiko turakora, ntituraheze. Ntahangwa tugeze ku makinga 7833. Mukaza dushitse ku 2606. Muha tugeze ku 3272. Ayo nayo abiyunguruza atari abaca amahera. Bwa moto bwitwa jeho kuki? Ntahangwa ifise 3198. Mukaza ifise 1644. Muha ifise 1032. Nimumbwire, ku gihugu twari twatunganije amabarabara, ivyo vyose tutavyiteguriye? Namwe muce muza mubintunganirize. Aho amwe yaca amahera, urumva tuyakuyemo, bakuyemo yaca amahera. Je muce mumbarira, wewe uwoguha, wewe nawe ubitunganye, amasanganya agabanuke, vyogenda gute? Ngira ngo kenshi mwebwe murira kuko mutaba mwuzi ukuri kwavyo. Nico gituma iciza novuga nuko abashikiranganji batandukanye nibabe baza baravuga ingene ibintu vyifashe mu gihugu, hanyuma duce dusaba mu ibwirizwa shingiro, turabe umuntu w'umwidegemvyo wiwe aho ugarukira, hanyuma tuze turashyira mu ngiro ayo mategeko. None mugomba tugira ibiganiro byo gusambura ibwirizwa shingiro? Mugabo mwofasha mukagwiza umwimbu, twoca dukora ya mabarabara yo hejuru kugira ngo bose baronke aho baca. Mbe hoho twaguye, tuzokwagurira hehe ko mukuba mwubaka mu mabarabara nyene? Erega ni ingorane.